На данный момент ситуация, заблокировать даьд тхо. Танкаш хьатӀаийзад плотно, наькъаш полностью блокировать даь, контролировать деш да ар. Танкашцеи, артиллерийцеи. И по дронам тоже. Авиаци хьатӀаяьннай, авиаци хьабӀаргагуш хӀама яц, единственное, ши танк подбить яьй вокхар. КӀезига-дукха юхабаьннаб, кхы доккха хӀама даь деце вайчар дӀа. Ну, приказ хьалуш дац, кӀезига дӀаара дола, хьаара дола, нах дийна бусалба болаш. Противотанковый дӀатоха хӀама яц вежарашка массанега а. Положени иштта укхаза йоалаш яр, шо в курсе хургдолаш, вежарий. ДӀахо АллахӀ гӀоркъ болх беррига а. Володя, привет. Всё, что случилось. Сейчас встретил знакомого военнослужащего. Российской колонны, которая Ему позвонили с Ростова. шла в Украину. Ну, с Украины. Свои. Короче, 503-й полк, что базировался в Назрани, пересёк границу Украины и разбежались ингуши все. Все попрятались, хуй знает где. По степям, по лесам. Мохалча деррига хилча. Да, укх хьийде ма хьавай, кегий нах бий, 100 саг окружени висав вай. Сийсара телефон тӀа дуӀа даьдар царна. Пока хьа а баьнна бац, чо сийсара чӀоагӀа ожесточённый тӀом хиннаб цар бодаш. Министерство обороны бата-бата дӀаяхай йоах. Цар дӀабола тӀа эккхийта, мост эккхийта де дӀабаха беза ба. Царна чӀоагӀа дуӀа де аьнна, боккъала дехар даьд вайша, Даьла духьа дуӀа дайта царна, Даьла духьа. Массане гаргара нах бий вай цу юкъе. Са а ба, шун а массане хӀама бий цу юкъе. ТӀаккха массаре, массане бала ма кхоачча, мехка дахаш бола нах. Даьла духьа дуӀа де ала царна, боккъала маьл хургба шоана массанена.